Mar mynta klewes hwedhel a gerensa, gas vy dhe leverel dhis an racka a vri a sena. Ev a hwarva y'n dedhyow na, pan sevi morvoronyon dhe dermyn mow, ha gowetha yn golow ow tanow hwe. War agan trethow ha porthow i a omystynna, rag kempenna aga gols ha kyhwedhla a daklow yn-dann dhowr, pan esa anedhysi tir ow kwitha an offeren yn sansel. Nebes a'n neuvyoryon astranj na a gara sena, drefen war an karrygi, hag y'n eur na gwesperow dhe allos bos klewys dhyworth an bluw, mar velodius ha tarosvanus dell via pyn son estren pynag. Oll an vorvorenyon a's teves marth a'n ilow, mes onan yn arbennik o pystrys. Hi a verkyas lev teg yn mysk an re erel, ha hi a woslowi orth an tenor ma yn unnik. Ya, kerensa re godhsa warnedhi, diskryjyk perfydh, kellys yn kenyn hymnys, heb konvedhes an yeth, mes hwath ow konvedhes pub ger oll. Ena fatel omhwedhas hi? Ow pysi hy thas a wul hus may hallo hi vysytya an lev, ha gul diwedh dhe'n dra ankoth ha anporthedel. Ev a leveris na, milweyth, bys pan dhagrewis hy dagrow a adamantys kervys, a dorras y golon awos downder hy anken, hag orth y herdhya dhe wul husen a dreusfurvyans war an vowes, a's treusportsa a-berth yn bys an dus peryllus, hag ev a omvolledhas awos henna ynwedh. Pan esa war dir sygh an vorvoren a gavas dhyworr dhe'n mayth esa hy lost kyns, an eseli a fyllis hy kynsa assayas, mes yn skon yth esa ow kerdhes. Ha kammow prederus a-dhros pub prys nessa dhe fenten hy hwans. Koynt ha brogheghus a heveli an eglos, dhe nebonan a dhedhi koth na glewsa hanow Krist bythkweth, ow kemeres kolonekter lowr rag entra namna devonas tre. Mes entra a wrug hi, hag a-bervedh bodharus o an son, byttegyns hi a welas a-dhistowgh an maw re synsas mar veur. I a wre borthas kov anodho, Matti Trewella, mab Stenna, teg ha konnyk. Aswonys awos unn lev krev, ev a gana yn tiwysyk, ow neyja yn ughel a-ugh an keur yn lelwonys gresk. Hag ow tri y wolok dhe bowes orth enep teg, an estren a sevis yn tu west korf an eglos. Yn-dann lagasow den, husen hy thas a dhigolmas, diworr ow tehweles dhe lost pysk gans skruth hwijys awos bos meglys war an treth. Ena an dus a sena a omdreylyas dhe weles an pyth a dhyenis Matti orto, hag a blynchyas pan welsons an euthvil orth an daras, gorbolek der own y armas, rowt o an flokk, parys dh'y ladha. Matti re welsa taklow yn tyffrans. Kettooth ha'n ger ev re godhsa yn kerensa gans an vaghteth, hag yn kres aga habadolya, ev a dhiankas dhyworth an roodh, ow kemeres kreatur an mor yn dhiwvregh avel benyn bries nowydh. I a's chasyas, ow helghya an dhudhen dres an mildir hir dhe'n arvor, ow tos rag gweles mab Sena ow sedhi yn-dann an bryn, ha mos mes a wel gans an vorvoren yn tien. Nebes a lever y hyllir klewes kan Matti yn pellder war an tonnow pan yw gorthugher teg.